Jeste li pratili Apple event od ponedeljka? Niste? Bravo za vas! Uštedeli ste sebi 2 sata dragocenog vremena. Ukoliko vas ipak zanima šta je to novo Apple predstavio, ostanite sa mnom u narednih par minuta. Zdravo, ja sam Katarina. Dobrodošli na kanal Tehnomanijak. Novi kanal koji se bavi mobilnim telefonima, gedžetima, pametnim uređajima i još po nečim. Apple je pogođen prvim ozbiljnim padom prodaje u novoj istoriji. Da li su uzrok tome velike cene proizvoda, male i retke inovacije ili jednostavno zasićenje tržišta, možemo samo da nagađamo. Verovatno se radi o kombinaciji puno faktora. Sve u svemu, pritisak javnosti investitora je ka tome da Apple ozbiljnije uđe u priču servisa i počne sa ubiranjem kajmaka kao što to trenutno rade Netflix i Amazon Prime. U ponedeljak su predstavljena 4 nova servisa i to su News Plus, Apple Card, Apple Arcade i TV+. Apple News Plus je servis koji će za pretplatu od $10 mesečno pružiti pristup preko 300 različitih novina i časopisa. Sam interfejs aplikacije je zaista lep i ispeglan kako smo to navikli od strane Apple-a. Prikazani novinski članci izgledaju predivno i na svakom koraku se vidi da se dosta pažnje obraćalo na detalje. Apple se hvali činjenicom da ovaj servis, iako nudi personalizovane i probrane sadržaje, brine o privatnosti korisnika time što ne šalje na svoje servere informacije o tome šta čitate i ne prosleđuje podatke oglašivačima. Za svaku pohvalu je Family Sharing opcija, te svi vaši ukućani po ceni jedne pretplate mogu uživati u različitim sadržajima, pa je i matematika s tim vrlo povoljna. Ipak, nažalost, ovaj servis možete potpuno da ignorišete s obzirom da je planiran za veoma mali broj tržišta. Izgleda da je rast Apple Pay servisa zaista uzeo maha i Apple očekuje preko 10 milijardi transakcija u 2019. Nešto što je nama zanimljivo je i najavljeni dolazak na 40 novih tržišta, nadamo se i našem. Predstavljen je Apple Card u saradnji sa Goldman Sachsom i to kako virtualna kartica u vašem telefonu, tako i kao prava fizička kartica. Lepo je dizajnirana od titanijuma, što je inače do sada bio premium materijal rezervisan samo za specijalne pakete banaka. Prateća aplikacija na inteligentan način sortira i vizualizuje potrošnju po kategorijama i lokacijama. I u ovom slučaju se Apple obavezuje na potpunu zaštitu privatnosti svojih korisnika. Potpuno je iznenađenje što kartica nije beskontaktna. Izgleda da im niko nije rekao da je ovo 2019. Pređimo na malo zanimljiviju temu, gaming. Naime, Apple nastavlja sa hvalisanjem i sa tvrdnjom da je iOS najrasprostranjenija gaming platforma sa preko milijardu igrača koji mogu izabrati između 300.000 različitih video igara. Sa današnjim trendom navale ad-supported i freemium igara, činjenica je da su tradicionalne plati jednom igraj zauvek video igre pomalo nepravedno potisnute. Appleov odgovor na ovo je Apple Arcade. Pomoću ovog servisa moći ćete po ceni od $10 mesečno da pristupite katalogu od 100 probranih video igara i naravno katalog će se vremenom uvećavati. Da se razumemo, ne očekujte da će ovaj servis ponuditi AAA naslove, a najavljuje se da će sve igre moći da se igraju i offline, u prevodu ništa od multiplayera. Shodno tome, Apple Arcade je ujedno i veoma dobro ime za ovaj servis. Dobra stvar je što je i ovdje prisutna opcija Family Sharing, a za roditelje naročito bitna stvar jeste kontrola pristupa deci i također ona je prisutna. Ukoliko su vas smorile reklame, kupovina tokena i drugih gluposti, ovo je definitivno servis za vas. Za mene baš i nije. Na samom kraju čini mi se najzanimljiviji servis. Naime, odavno se šuška da Apple pokušava da uđe na tržište streaming servisa, a od prošle godine je veoma očigledno da se taj dan i bliži. Kada potrošite preko $1 milijardu na produkciju i akviziciju originalnog sadržaja, nemoguće je sakriti se ispod vela tajni.
Ovo je naravno malo u odnosu na 8 milijardi Netflixa, ali i dalje predstavlja jednu jako ozbiljnu sumu. Zanimljivo je da je jedan visoko rangirani zaposleni u hollywoodskoj produkciji dao izjavu pred sam događaj da ni on sam ne zna u kakvo partnerstvo ulazi, ali da je Apple široke ruke što se tiče plaćanja. Elem, dosadašnji Appleovi napori da uđe na tržište originalnog video sadržaja su se neslavno završili. Naime, ni Planet of the Apps, ni Carpool Karaoke nisu naišle na zadovoljavajući prijem kod publike. Ovdje se iskreno vidi da je kompanija probala da se fokusira isključivo na američko tržište, a ni to im nije pošlo za rukom. Prošle godine ušlo se u priču omasovljivanja podrške za AirPlay 2 i to na LG, Sony i Samsung televizorima. Nakon fijaska sa svojim hardverom, Apple se dugo inatio na ovu temu. Upravo zato je i podrška za AirPlay 2 mizerno mala. Što se tiče priče o dogovorenim partnerstvima sa različitim autorima sadržaja, ovo je ujedno bio najdosadniji deo prezentacije. Ostalo je i mnogo nedorečenosti. Nabrojana su velika imena koja su angažovana, ali ni jedan trailer niti teaser nije prikazan. Tako da definitivno i dalje ostaje da sačekamo do jeseni i vidimo šta je to, nadam se, originalno Apple pripremio. Izdvojila bih partnerstva sa Stevenom Spielbergom, Jennifer Aniston, meni omiljenim rediteljem koji je radio La La Land i Whiplash i naravno Oprom. Mogu misliti koliko ih je samo odrala. Putem Apple TV-a možete se pretplatiti na HBO, PBS, CBS i mnoge druge. Verovatno ste primetili da nedostaje najveći i najbolji igrač, Netflix. Pa verovatno do dogovora nije došlo. Sve u svemu ovo je servis koji bar na prvu loptu ne predstavlja neku novinu. Lepo je što će biti novog sadržaja, jedinstvene pretrage među servisima i one prepoznatljive Apple ispeglanosti. Također bit će prisutan na preko 100 tržišta, tako da se nadamo da ćemo i mi moći da ga koristimo. Kao i kod prethodno najavljenih servisa, jedna pretplata važi za celu porodicu. Da sumiramo utiske na kraju. Mnogo priče, malo uzbuđenja. Definitivno najbolji servis Apple TV+, ali bez jasno definisanih sadržaja i ono što je najvažnije, bez jasno istaknute cene. Da li i vi gledate na ovaj Apple događaj kao očajnički potez? Šta se vama dopada od servisa? Šta vam se ne dopada? Pišite mi u komentarima, pošto me baš interesuje vaše mišljenje. Ja sam sigurna da ovaj video nije bio ni upola dosadan kao onaj Appleov od ponedjeljka, zato like, share, subscribe, a mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav!